na kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩonĩ yake. Na ĩndĩ ũndũ ũla ũendee na kwĩtha na ĩndĩ wĩ na makũlyo maingĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta nĩu ya kĩsionĩ kya Mount Kenya. Nĩ kenda wĩsethĩa andũ meona makũlyo meũkũlya, na andũ maendĩ mekwendekethya. Nĩ kenda wĩsethĩa ũndũ ũyũ ti tonethwa na ĩndĩ wĩtwaĩwa nthĩnĩ wa kĩsionĩ kĩu. Na ĩndĩ yu ti ũneena nĩ kana nthĩnĩ wa ngalĩko nĩsu ya opposition nĩmalikilwe nĩ tension. Vena tension mbingĩ ĩla yĩendeeie na kwĩthĩa yumĩla nthĩnĩ wa kĩsionĩ kĩu. Na tension ĩsu nĩ kana yonany'a kũlika kwa president ũthyũmũĩe wĩa nthĩnĩ wa maũndũ ningĩ ma kĩsiasa. Amwe nĩmekwasya ĩ, ti ũndũ mũseo. Ũndũ ũyũ ndũnoswa nesa, waisya nthĩnĩ wa mathangũnĩ maitũ nũkwona ũndũ ũyũ ndũnoswa nesa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Wĩna tension mbingĩ kwonany'a kana maybe nũtonya kwĩtha na ĩndĩ ũyonzethya ngalĩkonĩ ya opposition, kwĩtha na ĩndĩ mate na ũmaaruvu kana mũtilĩkangano ũla ũtonya kwĩtha na ĩndĩ ũyũka. Na ĩndĩ yu, amwe katĩkatĩ wa ngwatanĩo ĩsu na ĩndĩ nĩmekwendekethya kana ngalĩkonĩ ĩsu na ĩndĩ ya president ũthyũmũĩe wĩa, ũla nĩ Uhuru Kenyatta, aume nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa na airetire. Aretire nthĩnĩ wa kyaũ? Wa maũndũnĩ ma kĩsiasa. Ũsu nĩw'o na ĩndĩ ũneeni witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũndũ kwa ĩvinda yĩmwe na ĩndĩ aĩ president, nĩwekalile e president kwa myaka 10. Na ĩndĩ andũ mekũlany'a, kyo nĩ kyaũ ũtaaĩka ĩvindanĩ yĩu e president, ũtonya kwĩtha na ĩndĩ ayenda ũsyoka ĩngĩ eke ĩvindanĩ yĩĩ ne retired? Nĩtwonete ma president ala methĩawa mai retire, nĩtwonete o Moi akaretire, tũkona o Kibaki akaretire, na ĩĩ nĩ yu ũkethĩa vena difference andũ mekwenda ũsoma na mekwenda kwona kana ti ta vena ũla wailu ĩndĩ wa mũndũ ũritayĩte na kwĩtha na ĩndĩ ailika nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa ĩngĩ. Aya, amwe measya kana ũyũ nĩw'o mwambĩlĩĩlyo ĩndĩ wa ngwatanĩo ya United Opposition kũtilĩkangana na kũthela. Nĩkwĩtha kĩla amwe na ĩndĩ meonany'a kana nũkwĩtha na ĩndĩ ena kyaa kya kwenda ũsukumĩĩsya, maybe Fred Matiang'i, kana akethwa ĩndĩ ena kyaa kya kwenda kũsukumĩĩsya kwolota o mũndũ yeyote nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu ĩndĩ ya opposition. Kwoou na ĩndĩ, bottom line nĩ kana na ĩndĩ andũ aingĩ nthĩnĩ wa opposition nĩmekwona kana nĩ ĩvinda ĩla ĩvikie seo, o na ngalĩkonĩ ya silikalĩ. Nũnoonie na ĩndĩ maimwĩkya makombola maingĩ mũno ĩũlũ na ĩndĩ wa maũndũnĩ make ala wĩthĩĩtwe aineena kũkonya silikalĩ. Angĩ na ĩndĩ mekũmũakisi maimwĩa na ĩndĩ we mwambĩlĩĩlyo wa downfall ya nthĩ ya Kenya na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Anyway, yu ĩ, we ta mũndũ, nũkwona nĩ ĩvinda ĩla yaĩlĩte ya president ũthyũmũĩe wĩa, Uhuru Muigai Kenyatta, ĩndĩ kuma maũndũnĩ ma kĩsiasa, kũritaya na kuma nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, ĩndĩ kana endee na kwĩtha eo nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, o tondũ andũ mekwasya amwe ena right ĩndĩ ya kwĩtha eo nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, angĩ measya na ĩndĩ nĩwaĩlĩte kwĩtha na ĩndĩ airitaya kuma nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa. Yes, asu nĩmo maũndũ amwe katĩkatĩ wa ala na ĩndĩ ngwenda tũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kenda wĩsethĩa we ta mũndũ, iye we wona ata? Nĩkwĩthwa wĩsĩ we wona woni waku ta mũndũ. Kĩla mũndũ ethĩwa na woni wake o ta mũndũ. Na kĩla mũndũ ethĩwa na kĩla na ĩndĩ ũvindĩĩasya na wona. Nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩtwaneena kwa wasya ũmwe, nĩtathengeanĩsya ĩndĩ kwa wasya ũmwe, na nĩtavikĩa kũneena na wasya ũmwe. Nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwamanya. Nũndũ wa kwĩtha kavindanĩ kala wesa kwona kĩndũ kyambĩlĩĩlw'a, kyambĩlĩĩlya o vandũ kĩkasyaa matunda kana kĩkalea ũsyaa matunda. Kyambĩlĩĩlya o vandũ na ĩndĩ kĩkathi kĩkang'oka kĩkoka kĩkaete ũseo kana kĩkalea kũete ũseo. Nũndũ yu ti ũneena nĩ kana ve andũ ala na ĩndĩ mekwona ĩndĩ kana mwambĩlĩĩlyonĩ kana kwambĩlĩĩlw'a kwa kũlikĩlĩĩla na ĩndĩ kwa ũtongoinĩ wa president ũthyũmũĩe wĩa ĩndĩ Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩtonya na ĩndĩ kwĩthwa aivurunga masavu ma andũ ala angĩ, lilikana na ĩndĩ opposition kĩla mũndũ w'onthe na ũkwona nĩwe ũtoetye. Lakini President Ruto, not Ruto, President ũthyũmũĩe wĩa, alika nthĩnĩ wa kĩndũnĩ kĩĩ, nĩmekwona kana nũtonya kwĩthwa na ũshawishi mũnene mũno, maybe akethwa ena personal interest nthĩnĩ wa kĩndũnĩ kĩĩ. Nũtonya kwĩthwa na ĩndĩ ena ũla ũfrontĩte mbee, nĩtĩsĩ nesa na ĩndĩ wandani wake nĩwĩthwa ũmwe Doctor Fred Matiang'i, me ũla relationship ĩthengeanĩe mũno. Na ĩndĩ yu kĩtumi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩndĩ ngwenda nĩ kenda ĩthĩe nĩtatutuma ithyĩ ta andũ, ta ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya, twelekele vaa election yĩ vakuvĩ na ĩndĩ next year ti vaasa mũno, twelekele vau tũmanye na twĩkũlany'a atĩlĩlĩ, nũkwona we kwa woni waku, President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Muigai Kenyatta, alike nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, aendee na maũndũnĩ ma kĩsiasa, kana athyũmũĩe siasa complete, ekale vaa yote, ĩndĩ athukĩe andũ ala angĩ namo mataasama kĩvĩla kĩĩ wĩsethĩa nĩmeka ata? Nĩmasonga na mbee, kana nĩmeka ata? Nĩmethĩwa mena wendeesyo, ĩndĩ wa mbee na mbee. Sawa sawa. Vamwe na ĩndĩ nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ twaneena twĩ vamwe twĩ mwamba nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ, na ĩndĩ ũndavye we ta mũndũ, woni waku wĩona ata? Sawa sawa. Nĩ ta nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ 0783355641. Na ĩndĩ nĩ mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba sawa sawa masaanĩ ta asu. Ĩndĩ wĩnengelelya woni waku. Mũtongoi. Haya, sawa sawa, na ĩndĩ pole sana. Ĩndĩ ũsu na ĩndĩ nĩwavika kwĩtha na ĩndĩ aumĩla. Na ĩndĩ nĩenda woni waku eta mũndũ. Nĩkenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩtatuluma tĩ vamwe, nĩtwaneena tĩ vamwe, na ĩndĩ nĩwanengeleelya ĩndĩ woni waku ta mũndũ. Mũtongoi. Mũtongoi FM, alo. Alright, sawa sawa. Na ĩndĩ nĩenda osa simũ syaku kenda ĩsethĩa na ĩndĩ nĩtwatumwany'a tĩ vamwe, twaneena tĩ vamwe, ĩndĩ masaanĩ ta asu. Right, na ĩndĩ nĩkenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩtatumwany'a na ĩndĩ twaneena tĩ vamwe, na kĩla mũndũ w'onthe na ĩndĩ nĩwetha ena mwanya wa ũparticipate. Ĩndĩ nũndũ wa kwĩtha ithyĩ ti andũ, ithyĩ ti andũ, na twĩ andũ, na nĩ lasima na ĩndĩ twĩkata, ĩndĩ tũneene ta andũ. Na ĩndĩ yu ĩvinda yu ĩvikie nĩ kana kĩla kĩndũ kyonthe no lasima na ĩndĩ kyũke nthĩnĩ kwa nzĩa nĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ yu wona na ĩndĩ yĩtĩsye kakima. Na nĩyo kĩtumi na ĩndĩ yu twĩ na mwanya ta ũyũ wa kũneenany'a ithyĩ ta andũ, nũndũ wa kwĩtha we wĩ mũkũni wa kula, na we vo kĩla kyaku ũkwona kyaĩlĩte kwĩtha ĩndĩ kĩ vo, na vo kĩla na ĩndĩ ũkwona kĩtaĩlĩte kwĩtha kĩ vo. Yu masaanĩ ta asu, nĩ kenda ĩsethĩa na ĩndĩ ĩtaneena ĩndĩ na wasya ũmwe, na nĩtaneena na ĩndĩ na nzĩa ĩmwe, na nĩtaneena na ĩndĩ na kĩndũ kĩmwe, nĩ kenda ĩsethĩa maũndũ mokĩte nesa. Sawa sawa, na ĩndĩ nĩenda ũnengelelye woni waku ta mũndũ. Kenda ĩthĩe nĩtamanya President Ruto, not Ruto, Uhuru wa Kenyatta, nĩwaĩlĩte ĩndĩ kũritaya nthĩnĩ wa siasanĩ kana ndaĩlĩte ũritaya nthĩnĩ wa siasanĩ? Nĩenda ũmanya woni waku ta mũndũ kwĩsĩla nthĩnĩ wa nambanĩ yakwa ya 07, na ĩndĩ 3, 0783556411, wĩsethĩa na ĩndĩ nĩwandavĩsya we ta mũndũ. Sawa sawa, nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ nĩvo twĩ nthĩnĩ wa mĩtambonĩ, woni waku ta mũndũ. Yes, wĩvikĩa na ĩndĩ nĩwandetheesya, na nĩtwamanya na ĩndĩ kĩla kĩendee na kwĩtha ĩndĩ kĩwetawetangwa nĩ kyaũ. Asante sana. Nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩtwawetanĩsya, nĩtwaneena. Lilikana kana ve na historia ndaasa ĩla na ĩndĩ yĩthĩĩtwe yĩvo nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma andũ. Ĩna historia ndaasa ĩla yĩthĩĩtwe na ĩndĩ yĩneenwa, ĩndĩ kuma nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, ũndũ siasa va nthĩ ya Kenya ikũnawa, ũndũ siasa va nthĩ ya Kenya siendaa, na ũndũ siasa na ĩndĩ syĩthwaa silye. Na ĩndĩ yu mbikĩĩa vu nĩ kana yu kĩla andũ mokaa makeyĩa line. Andũ aa makosa, make parade, makeyĩia nthĩnĩ wa ngwatanĩonĩ ĩmwe ya kĩũteti, angĩ makosa ngwatanĩo ĩngĩ ya kĩũteti, angĩ makosa ngwatanĩo ĩngĩ ya kĩũteti, makethwa na ĩndĩ na ũneeni woo, makethwa na thimu yoo, na kuma vu na ĩndĩ ũtĩthĩa nĩvasongwa nesa na mbee. Sawa sawa. Nĩenda na ĩndĩ ũnengelelye woni waku, 07 na ĩndĩ 835566411. Kwĩsĩla va nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba, 0783556411. Nĩvo twĩ nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ĩsu, nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ wanengelelya woni waku ta mũndũ. Na ililikana na ĩndĩ twĩ live nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ mawoni maku we ta mũndũ, nĩtwavika kwĩtha na ĩndĩ twĩmaneena, twavika kwĩtha na ĩndĩ twĩyosa, twavika kwĩtha na ĩndĩ tĩtĩthwa twĩ vala twĩ nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ĩsu sawa sawa. Na ĩndĩ asante sana kwa onthe ala na ĩndĩ meũmbĩa me nthĩnĩ wa mĩtambonĩ. Na ũnenge ũtũmani wa kwĩsĩla nthĩnĩ wa Facebook, ĩndĩ ĩla nĩ Mũtongoi FM, ngalĩkonĩ na ĩndĩ ya simũ. Alright, na ĩndĩ na ũkũne kwĩsĩla 0783556411. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ na ĩndĩ ya koda, 2391, na ĩndĩ 5, 2391, ĩndĩ 5. Sawa sawa, nĩ kenda ĩthĩe nĩwanengeleelya na ĩndĩ ũtũmani waku, na ĩndĩ woni waku. Mũtongoi? Mũtongoi? Mũtongoi FM? Sawa sawa, na ĩndĩ ĩsu na ĩndĩ nĩ ya kuthũka, ĩndĩ ĩsu nĩ ya kuthũka. Yes, na ĩndĩ tiende na kũisya. Kĩla kĩende na kwĩtha ĩndĩ kĩvo nthĩnĩ ĩndĩ wa ũneeni wa mĩtũkĩ na ĩndĩ wa amwe katĩkatĩ wa atongoi me kĩvathũkany'o, na ĩndĩ ala mekwasya kana na ĩndĩ nĩ ĩvinda ĩla ĩvikie na ĩndĩ ya President ũthyũmũĩe wĩa, na ĩndĩ Uhuru Kenyatta na ĩndĩ kũtia maũndũnĩ ma kĩsiasa ekale vaya nza, na mwangĩ measya na ĩndĩ no ĩvinda ĩla yaĩlĩte yake, kenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩwaendeea na kwĩthwa eo nthĩnĩ wa maũndũnĩ ĩndĩ ma kĩsiasa. Sawa sawa, na ĩndĩ kĩla kĩtumi ngũkwĩa, na ĩndĩ kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla mũndũ w'onthe onaa na version kĩvathũkany'o. Nye nene ona version ĩna, naku wene na version ĩna. We woona nenu, na ũla ũngĩ atona, na ĩndĩ ũla ũngĩ atona ona ĩla ĩngĩ. Na ĩndĩ ũkethĩa yu kũvika vau, ĩndĩ kĩla mũndũ w'onthe ona kĩla ũkwĩw'a, na ĩndĩ kĩ nthĩnĩ wa thayũnĩ wake sawa sawa. Yu nĩkyo kĩtumi na ĩndĩ tũneenete na wasya ũmwe ithyĩ ta andũ. Lilikana na ĩndĩ yu nakwĩa ngwatanĩo sya kĩũteti nĩsyũkaa ikaparediwa. Maybe makasinda kĩvĩla kana makalea ũsinda. Ikoka na ĩndĩ ngwatanĩo sya kĩũteti ikethĩwa syovo, ikavikĩa kwĩtha na ĩndĩ syĩsinda, ingĩ ikalea kũsinda. Ikavikĩa kwĩtha na ĩndĩ iyona ũseo, ikalea kwĩtha na ĩndĩ iyona ũseo ĩngĩ. Ikavikĩa kwĩtha na ĩndĩ syĩ na avuasi, ingĩ ikalea kwĩtha syĩ na avuasi. Na yu vau tũvikie, nĩkĩtha telekele nthĩnĩ wa ũsakũani ũla wĩ mĩtũkĩ, wĩ vakuvĩ na ĩndĩ wũkĩte, nĩw'o na ĩndĩ tĩkwenda ũmanya yo nĩ kyaũ ĩndĩ tũtonya kwĩtha na ĩndĩ tũyĩka, na nĩ kyaũ na ĩndĩ tũtonya kwĩtha na ĩndĩ tĩyona, kĩtonya kwĩtha na ĩndĩ kĩtonya ũvalaany'a ndoto na ĩndĩ ya opposition kũsinda kĩvĩla kĩĩ na ĩndĩ kya president. Yu amwe mekwasya na ĩndĩ kũlika kwa president ũthyũmũĩe wĩa nĩ kwananga masavu, angĩ maendee na kwĩtha na ĩndĩ maikimangana matasya, aa, ũndũ ũyũ ndwaĩlĩte. President ũthyũmũĩe wĩa nĩ ekale vaya nza, nĩ kenda wĩthĩe nĩwanenga mwanya andũ ala angĩ, ĩndĩ me paredi nesa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, meyĩa laini kwa nzĩa ĩla nyaũ yaĩlĩte. Na nĩkyo kĩtumi na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ithyĩ ta andũ twĩ na mandate, ithyĩ ta andũ ĩndĩ twĩ na woni witũ wa kũkũlany'a makũlyo na kũmanya atĩlĩlĩ, yo ũnĩ ĩndĩ wa nthĩ ya Kenya ũilyĩ ata? Kweli, ĩndĩ president ũthyũmũĩe wĩa e nthĩnĩ wa siasanĩ, maũndũ asu nĩ maseo, e nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, ũndũ ũsu nĩ mũseo. Na ĩndĩ yu, kana evetange nthĩnĩ wa siasanĩ. Ũkwati neeneo kĩndũ kyu very much simple. Alike nthĩnĩ wa siasanĩ, evetange, kana aendee na kwĩtha e nthĩnĩ wa siasanĩ. Ũsu nĩw'o na ĩndĩ ũneeni witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kwĩsĩla nthĩnĩ wa kamemenĩ ĩndĩ ka Mũtongoi FM, ĩndĩ na Mũtongoi TV. Na syonthe nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩvo twĩ nthĩnĩ wa masaa ta aya, ĩndĩ twĩathanĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kenda ĩsethĩa kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kĩseo. Santa sana. Wamũkĩte ata vala vonthe wemũkĩte na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ĩno, right na ĩndĩ ĩ ya ũtonyinĩ. Kenda ĩsethĩa na ĩndĩ twende na kũsonga na mbee, tĩyenda kwĩw'a woni waku na maũndũ maku, ĩndĩ me maseo. Nenda ũsya na simũ yakwa, kenda ĩthĩe nĩnoosa simũ syĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ na kũisya na ĩndĩ kenda ĩthĩe nĩnoosa simũ syĩ kĩvathũkany'o na maũndũ nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩmooka nesa. Sandi sana, sandi. Ĩndĩ kwa ala monthe maendee na kũmbĩa me mĩtambo, nenda ũsya maũtũmani menyu, la mũendee na ũtũma, na ĩndĩ simũ naku nĩ 07835564, right 11. Sandi sana, kenda ĩthĩe na ĩndĩ maũndũ nĩ maseo sawa sawa. Ngalĩkonĩ ya maũtũmani kĩvathũkany'o, na ĩndĩ Mũtongoi FM, mũsumbĩ w'onthe na ĩndĩ ũthyũmũĩe wĩa, ethĩawa na ĩndĩ e mediator, ĩndĩ nthĩnĩ na ĩndĩ wa siasa, etawa Bernard Mwenze kuma ngalĩkonĩ sya Mbooni. Ũsu easya na ĩndĩ mũtongoi w'onthe ũthyũmũĩe siasa ethĩawa e mediator. Ti kũlika nthĩnĩ wa siasanĩ, ethĩawa nyaũ, e mediator, na ti kũlika nthĩnĩ wa siasanĩ. Sawa sawa. Na ĩndĩ yu nĩvo kwasya kana ethĩawa e mediator nthĩnĩ wa kyaũ, wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, nĩwe ũkũlaw'a maũkũũ, nũndũ wa kwĩthwa we ta mũndũ ena experience, nĩwesĩile vu, na oona, na asoma. Eva nĩwandelivie, nĩwandelivie. Kwoou aĩle kwĩthwa e mediator katĩkatĩ wa ngalĩko ya opposition na ngalĩko na ĩndĩ ya silikalĩ. Ndaĩle kwĩthwa ayĩengemea ngalĩkonĩ ĩmwe. Kwa kweli, isu nĩ point strong sana. Ĩndĩ kavindanĩ kala ĩndĩ watwony'a, ĩndĩ vena mũndũ waku ngalĩkonĩ ĩno ũkwendekethya. Na ĩndĩ ta wĩ president ũthyũmũĩe wĩa, we president wa andũ onthe, maybe kĩtonya kwĩthwa ĩndĩ kĩte ũsound nesa. Sawa sawa. Thank you. Na ĩndĩ ũtũmani waku na ĩndĩ ũmbikie kwĩsĩla nthĩnĩ wa 23915. Na nĩtha ndĩsoma maũtũmani maku ala mamina ũvika. Na ĩndĩ no nĩisi ngalĩkonĩ ya Facebook. Na ĩndĩ nĩmanye ĩndĩ maũtũmani menyu ala mũendee na ũtũma kwa Mũtongoi FM. Nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ tũendee na ũsoma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Sawa sawa, Mũtongoi, nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa, ta wĩ mũtongoi ngalĩkonĩ ĩsu na ĩndĩ ũsalukĩtye wene mbee. Sawa sawa, mũndũ wĩtwa Boniface easya, kwa ĩvinda yĩmwe waĩthwa wĩ president, ndwaĩle kwĩthwa wĩ take side na kwonany'a ũũngamĩte na ngalĩko ĩna. Waĩle kwĩthwa wĩ vu katĩkatĩ ta mediator, na ĩndĩ nĩ kenda ĩthĩe nĩwaumya ĩndĩ mawoni maku we ta mũndũ, na ĩndĩ matethye nthĩ ya Kenya, ti kũtethya ngalĩkonĩ ĩmwe. Waĩle kwĩthwa na ĩndĩ wĩkosoa kĩla ngalĩkonĩ yonthe, opposition, na wĩkosoa ngalĩkonĩ ya silikalĩ. Ũsu nĩ ũtongoi, nĩ ũneeni wake Boniface, vala ũkwasya na ĩndĩ waĩle kwĩthwa na ĩndĩ wĩ mũsalĩli wa mbee kwĩthwa na ĩndĩ ũtekwengemea ngalĩko yoyote. Na waĩle kwĩthwa ĩndĩ wĩ mũsalĩli wa mbee kwonany'a ĩndĩ kyeni, kwonany'a direction na kwonany'a nĩ va ĩndĩ vena thĩna, na nĩ va na ĩndĩ vena ũseo, na nĩ va na ĩndĩ waĩlĩtwe chip, nĩ kenda kesethĩa maũndũ mokĩte nesa. Sawa sawa. Na ĩndĩ asu nĩ maũtũmani ala ndenda kũisya nthĩnĩ, yes, wa Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ masaanĩ ta asu, nĩ kenda ĩsethĩa kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kĩseo. Na ĩndĩ twende na kũisya nĩ naku na ngalĩko syonthe, ala monthe matwĩthukĩĩsye, matũsyaĩĩsye, ala monthe mesĩ kana ve ũnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Aya, ala mesĩ nesa ve ũnĩ witũ wa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kala na ĩndĩ tweethwa twĩ na vandũ vakaete thĩna, twonaa tene. Na yu kavindanĩ kaa, na ĩndĩ yu tũendee na kwĩyĩa nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa. Yu actually nĩw'o na ĩndĩ tũendee na kwĩyĩa na tũsisye nĩ nzĩa yĩva na ĩndĩ president ũthyũmũĩe wĩa waĩle kwĩthwa na ĩndĩ aikũna vaa nthĩ ya Kenya. Nũndũ wa kwĩthwa yu kĩla kĩvo kĩendee na kwĩthwa na ĩndĩ kĩyumĩla, ve na maũndũ maingĩ maendee na kwĩthwa na ĩndĩ maisiw'a nĩ kĩla mũndũ, na ĩndĩ yu maendee na kwĩthwa maisiw'a nĩ kĩla mũndũ. Kĩla mũndũ w'onthe asyaĩtye ngalĩkonĩ ĩna. So, yu president ũthyũmũĩe wĩa aĩle kwĩthwa ailyĩ ata? Sawa sawa. Yes, na ĩndĩ kĩla mũndũ w'onthe na ĩndĩ ena mwanya ĩndĩ wa ũkyangĩa ĩndĩ ũnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, na vala na ĩndĩ nthĩ ya Kenya yelekele. Sawa sawa. Kĩla kĩndũ kyonthe na ĩndĩ ngwĩa ĩndĩ kĩthĩwa kĩvo kwondũ wa kũisya. Wasoma historia, my dear friend, nũkwona ĩndĩ vena maũndũ maingĩ ala methwaa na ĩndĩ matiĩyĩa laini. Kuma ĩla na ĩndĩ ũsumbĩ wambĩlĩile kwoswa, coalition ya mbee ĩla yaseũviw'e ĩvinda yĩla yaumasya President mũtũtia Daniel Toroitich arap Moi. Syo yaĩ coalition ya mbee ĩla na ĩndĩ yaseũviw'e. Na ĩndĩ ĩla yeetawa, yaseũvetw'e Rainbow Coalition, yaĩ na kyama kĩu kya Charles Kaluki Ngilu. Na ĩndĩ kuma vu coalition syambĩĩa kũi o iseũvĩtw'e, o iseũvĩtw'e. Kwatĩka na ĩndĩ ti ta kyama kĩmwe individual, tondũ wonaa KANU yĩsinda kĩvĩla ĩvindanĩ ya tene. Yu kwoka maũndũnĩ ma kũseũvasya nyaũ coalition. Ũkethĩa coalition ĩno yooka ĩkaseũvw'a ĩngĩ, coalition ĩno yooka ĩkaseũvw'a ĩngĩ. Na ĩkĩ kyonthe kĩthwaa kĩmanthĩte ũnĩ wa mwene nthĩ, maybe kũsavĩwa, kana maybe o andũ ana kũlika nthĩnĩ wa kĩvĩlanĩ. Na nĩkyo kĩtumi na ĩndĩ ũkwona ndĩsĩ kĩvĩla kĩĩ kya president, mandate makyo nĩ meva. Na ĩndĩ kĩla kĩvo nĩ kana yu vala nthĩ ĩvikie ya nthĩ ya Kenya, na syĩndũ vala ivikie sya nthĩ ya Kenya, na andũ kwĩyĩa laini na kĩna kĩkasonga kĩkaete kĩna, na maũndũ monthe ĩndĩ makatethya kana makalea ũtethya. Yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩndĩ twĩ na ngwatanĩo ila syĩvo, ve na silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ yĩtawa ya Kenya Kwanza. Ve na ngwatanĩo ĩsu na ĩndĩ ya Azimio la Umoja o yĩvo. Ve ngwatanĩo ingĩ syavĩtie sya maũndũnĩ ma kĩsiasa. Na kuma vau yu, kĩla ĩvinda twĩthwaa na ĩndĩ ne ngwatanĩo sya kĩũteti ikoka, ikoka, ikathi, ikoka, ikathi, ikoka, ikathi. Na ĩndĩ ũtĩsa ĩthĩa at long last, maybe andũ nĩmatetheka kana mainatetheka. Lakini yu kĩĩ kya president ũthyũmũĩe wĩa, ĩndĩ kwenda ũlika ĩngĩ nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, nĩkyo kĩendee na kwĩtha kĩineenewa na andũ me kĩvathũkany'o. O na mbaka ũisye mathangũnĩ maitũ ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, opposition itself. Moi kĩndũ ti ta kĩũmeka nesa, ti ta mekwona na ĩndĩ ũndũ ũsu ũtonya kwĩthwa na ĩndĩ wĩmaetea manufaa nthĩnĩ wa thayũnĩ woo. Nĩkyo kĩtumi na ĩndĩ mekwona feeling yoo nĩ kana nĩmekwona president ũsu nĩwaĩle kwĩthwa na ĩndĩ aithyũmũĩa wĩa. Nĩmekwona president ũsu aithyũmũĩa wĩa. Andũ angĩ nĩmekwasya ye, ngalĩkonĩ ya Jubilee nĩwona ũneeni wake, ũla kwa ĩvinda yĩmwe ĩndĩ waĩ mũmbunge. Na ĩndĩ vala ũneenie asya ĩvindanĩ yĩmwe nĩwasembaniw'e aumw'a nthĩnĩ wa kyamanĩ kĩu, na aumw'a nthĩnĩ wa kyamanĩ kĩu esa ethĩa we nde na mandate we ta mũndũ ma kũendeea kwĩthwa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio. Ĩwe nakwĩa na ĩndĩ President Uhuru Kenyatta nũneetie ũmbano, na ĩla ũneetie ũmbano, ĩndĩ andũ aingĩ nĩmanaendie, lakini mathi, ĩndĩ Kalonzo Musyoka anengelelw'a mandate aya ma kwĩtha newe na ĩndĩ ũkũendeesya ũneenany'a, ĩndĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya opposition na maũndũ, na ala angĩ na ĩndĩ me nthĩnĩ wa opposition, akina Rigathi Gachagua, akina Edwin Sifuna, na ĩndĩ yu kuma vau, ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ no kana we ta mũndũ wĩona ata? Ĩndĩ president ũthyũmũĩe wĩa, ĩndĩ aekane na maũndũnĩ ma kĩsiasa, athyũmũĩe maũndũnĩ ma kĩsiasa, kana bado aendee na kwĩtha na ĩndĩ yo nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa? Asante sana. Ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, yes, nĩyo yu na ĩndĩ nĩvo na ĩndĩ tiũkũlany'a ithyĩ ta andũ. We wĩona ata? Ĩndĩ we ta mũndũ, president ũthyũmũĩe wĩa, aume nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, kana aendee na kwĩthwa e maũndũnĩ ma kĩsiasa? Nakwĩa na ĩndĩ nenge maũtũmani maku kwĩsĩla nthĩnĩ wa nambanĩ yitũ ĩla nĩ 23915, ĩndĩ kana wĩsĩle nthĩnĩ na ĩndĩ wa Facebook yitũ ĩla nĩ Mũtongoi FM, na ĩndĩ weeka maũndũ ta asu onthe, na ĩndĩ tĩkwĩtha na ĩndĩ tataana, na ĩndĩ twasonga right ta mbaĩ ya Mũkamba. Sawa sawa. Masaa asu ma mwendo wa saa 1 ndakĩka 50. Ndĩkwatĩ na ĩndĩ wendee na kũamũka, wendee na ũsalukya, ĩndĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩenda ũsoma maũtũmani ala maendee na ũlika. Mũtongoi FM, woni wakwa ta mũndũ, na ndũnandavya ĩsyĩtwa yaku. Woni wakwa ta mũndũ nĩasya, nyie ngakũlw'a, nasya president auma kĩvĩlanĩ, auma ĩmwe, ona embwa ena kyama kyake kya kĩũteti, ateũlikĩla nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩũteti ĩngĩ, nĩkwĩtha nũnatongoisye, na ĩndĩ vaingwa kĩndũ waĩle kwĩtha atonya kũtũnengeleelya e mũritayu. Nũndũ ĩvinda yĩla ũnee kĩvĩlanĩ, kĩla ũneeka nũneekie. Asante sana. Ũsu asya na ĩndĩ president amina kũritaya, aritaya completely. Ndaĩle kwĩthwa na ĩndĩ ayenda kwĩyĩengenji na maũndũ ma kĩũteti, nũndũ wa kwĩtha we nthĩnĩ wa myaka ĩla tũnamũnengie, myaka 10, tondũ Uhuru na ĩndĩ wena myaka 10, nĩweekie kĩla weeka, na nde ũndũ ũngĩ na ĩndĩ ũtonya ũsyoka akatw'ĩka. Sawa sawa. Ĩndĩ, aya, Mũtongoi FM. Woni wakwa ta mũndũ nĩasya atĩlĩlĩ, nĩngwona kana kũlika siasanĩ kwa President Uhuru nĩ nzĩa ĩmwe ya kwenda ũtetheesya William Samoei Ruto kũkwata nyaũ kĩvĩla, nũndũ alika nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, e na mũndũ ũla wake ũkwenda ũsukuma na ngwatanĩo ya kĩsiasa ya opposition nĩkwĩthwa ĩtiaanĩka. Asu nĩ maũndũ amwe ala maendee na kwĩthwa maineenwa na atongoi me kĩvathũkany'o ĩũlũ na ĩndĩ wa ũneeni witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kana yu kavindanĩ kala ĩndĩ president wamina ũlika nthĩnĩ wa kĩvĩlanĩ, walika nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, ĩndĩ atendekeethya na ĩndĩ maybe mũndũ ũmwe, ve maũndũ mana na ĩndĩ matonya kwĩthwa na ĩndĩ mayũka, na ĩndĩ ũtĩtethya ena personal interest, na nzĩa kwa personal interest, aitetheesya na ĩndĩ maybe ngalĩko ya opposition na ĩndĩ kũtilikangana, na yamina ũtilikangana ngalĩko ya opposition, ũtĩthĩa nĩ mwanya mũseo, na ĩndĩ wanengeleelw'a, ĩndĩ president ũla wĩ kĩvĩlanĩ na ĩndĩ kwĩka ata, ĩndĩ kũsecure mwanya wake sawa sawa. 0783556411. Ĩndĩ ala meũkũna simũ akew'a te sawa, o yu yĩ sawa. Lilikana nĩ live nthĩnĩ wa kamemeni ka mavisa ka Mũtongoi FM na ĩndĩ na kamemeni kaitũ ka wasya ka Mũtongoi FM. Ithyonthe ta mbaĩ ya Mũkamba na ĩndĩ twĩsũanĩe o vamwe. Mbivilia yasya, "Njooni tũsemesane." Woni waku ta mũndũ nĩ wĩva? Nĩ kenda ĩsethĩa na ĩndĩ nĩtwasonga nesa, ĩndĩ tĩ mũamba. Woni waku ta mũndũ, right, nĩ wĩva? Nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩtasũanĩa vamwe, ĩndĩ tĩ mũamba nthĩnĩ wa ũneeni witũ. Sawa sawa, woni waku ta mũndũ. Wĩona ata President ũthyũmũĩe wĩa, ĩndĩ Uhuru wa Kenyatta aume nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa completely, kana aendee na kwĩkala nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa? Nĩenda woni waku kwĩsĩla nthĩnĩ wa simũnĩ, kwĩsĩla nthĩnĩ wa ũtũmaninĩ witũ, na kĩla kyonthe na ĩndĩ ũtonya kwĩka, nĩ kenda ĩsethĩa message yaku nĩyambikĩa. Nengelelye maũtũmani maku, ĩndĩ nakwĩa ngalĩkonĩ ĩndĩ ya ũtũmani mũkuĩ 2391, ĩndĩ Viber. Ĩsu nĩyo kodi yitũ. Uhuru nĩwaĩlĩte na ĩndĩ nĩ kũmakonia atongoi ũndũ siasa na ĩndĩ sikũnawa, etawa na ĩndĩ etawa Mumo kuma ngalĩkonĩ sya Makĩndũ. Nĩ kũmonia atongoi, as in kũmonia ata? Easya nĩwaĩlĩte kũmonia atongoi ũndũ siasa ikũnawa. Na ĩndĩ asya nĩ Mumo kuma ngalĩkonĩ sya Makĩndũ, sawa sanda. Mbithi kuma ngalĩko sya Kasevi, na ĩndĩ asya mĩtambo nĩ thank you sawa sawa. Na ĩndĩ nĩendee na kũisya maũtũmani menyu ala maendee na kwĩtha na ĩndĩ mayĩsĩla vaa, na ĩndĩ simũ yakwa yĩ live, na ĩndĩ 07, right, 83, na ĩndĩ 55641. Na nĩkwĩsĩla vaa nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, thank you. Na ĩndĩ eka nĩisye maũtũmani amwe ala maendee mavika nthĩnĩ wa Facebook. Na ĩndĩ nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ tũendee na kwĩw'a nesa na kũsonga nesa nthĩnĩ ĩndĩ wa ũneeni witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Sawa sawa. Pauline. Pauline asya, ona kũtw'ĩka nĩ mwanasiasa, ĩndĩ na mwanasiasa ndakolaa maũndũnĩ ma kĩsiasa, ena mandeitio make we ta mũndũ. Kana ve ngalĩkonĩ ĩya, na ĩndĩ ĩla wĩyo, atekũlwa kana atongoesye nthĩ ya Kenya yonthe, na nĩwaĩlĩte kwĩtha na ĩndĩ ayĩũngama katĩkatĩ, ĩndĩ na kũtũnenga ĩndĩ mwolooto ĩndĩ wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya nĩ wĩva. Sawa sawa. Ĩndĩ ũsu etawa Paulina. Mũndũ wĩtawa na ĩndĩ Dennis easya, ĩndĩ president ũthyũmũĩe wĩa, the word kũthyũmũĩa wĩa, ethwa athyũmũĩa syĩndũ syonthe, na ndaĩlĩte kwĩtha ayĩkonia na siasa sya kũaany'a nthĩ ya Kenya, o tondũ tũkwona na ĩndĩ president ũsu, na ĩndĩ atenda kũtwonia e ngalĩkonĩ ĩna, na nĩ president watongoesye nthĩ ya Kenya yonthe. Ndaĩle kwĩtha na ĩndĩ ai take side. Aĩle kwĩtha na ĩndĩ maũndũnĩ ma kĩsiasa ma opposition, akamataa, akamea, opposition nĩmwaĩle kwĩtha mũyĩka kĩndũnĩ kĩĩ, nayo silikalĩ nenyu mwaĩle kwĩtha mũyĩka kĩndũnĩ kĩĩ. Ndwaĩle kwĩtha na ĩndĩ wĩ ngalĩkonĩ fulani ya maũndũnĩ ma kĩsiasa. Mũndũ wĩtawa Morris, Morris easya the word kũretire, retire, retire, the word kũretire. Andĩke rĩu na ĩndĩ asya the word kũretire yĩthwa yĩmaanisha we ta mũndũ nĩwa retire. Ndwaĩle kwĩtha wĩ active nthĩnĩ wa politics. Na kĩla na ĩndĩ tũnoonie ayĩka nthĩnĩ wa kwĩtana nthĩnĩ wa ũmbanonĩ wa Azimio, it means ũla kaũ wake wokitaa na president ũla wĩ kĩvĩlanĩ bado ĩndĩ ũtaathela, na nũkwonany'a na ĩndĩ maũndũnĩ make ma kĩsiasa na ũkwenda kwĩka ata, na ũkwenda kũmũfaiti o ĩngĩ nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa. Sui maũtũmany'e yenyu ala mwende na kwĩtha na ĩndĩ mwĩtũma sawa sawa. Aya. Mũtongoi? Mũtongoi Fema? Alright, na ĩndĩ asante sana. Na ĩndĩ ĩsu nĩ simũnĩ yakwa na ĩndĩ, ĩla na ĩndĩ nĩende na ĩndĩ kũsisya. Mũtongoi Fema, lo? Sawa sawa, na ĩndĩ simũ ĩno yakwa yona kaishu ke vandũ, anyway, sawa sawa, nĩ ũchekiwa nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ĩndĩ ya Mũtongoi Fema, ngwatanĩo ya Mũkamba, ndatĩka na ĩndĩ itialĩte 4 nĩ kenda ĩthe nĩtweekĩĩla ngithi o vau maĩndĩ maũndũnĩ ma kũkonia siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nĩenda ũisya message o siana ũndũ na ĩndĩ nĩsome nĩ kenda ĩsethĩa na ĩndĩ nĩwanengeleelya woni waku ta mũndũ. Sawa sawa. Nthĩnĩ wa kodi yakwa ya 93915 yasya atĩlĩlĩ, mũtongoi ethwa e mũtongoi na atongoasya na ũtongoi wake. Na wavika kĩwangonĩ kya president, ĩndĩ tona wona nthĩ ya Tanzania, ma president monthe ala matw'ĩka ma president methĩawa maĩtaa nthĩ ya Tanzania ũndũ ĩkũendeea. Yalika mathĩnanĩ ĩkamata, na ĩtĩthĩa ĩndĩ nĩ kwonany'a kana ĩyĩũngye ngalĩkonĩ ya silikalĩ kana ngalĩkonĩ ya opposition. Sawa sawa, namba ĩsu ĩminie na 54. Ndũnandavya ĩsyĩtwa yaku wĩtawa ata. Message ĩngĩ na ĩndĩ yĩmbĩa atĩlĩlĩ, Mũtongoi FM, asanti sana kwondũ wa ũtũetea ũneenany'a mũseo kĩkwakyanĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twelekele nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ tũmanye ũndũ maũndũ maĩle kwĩtha mayĩvanga. Na ĩndĩ woni wakwa ta mũndũ, ngakũlw'a, etawa Sylvester, ngakũlw'a nasya, president ũthyũmũĩe wĩa, aritaye kuma nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa, na ayĩeka kwĩkonia na ngalĩko ĩmwe ya kĩũteti, nũndũ ĩtamũnengie mwanya atũtongoethya ithyĩ ta ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Thank you, sawa sawa. Mũtongoi Fema, ngalĩkonĩ sya Kĩsiiki, tũkwetye nesa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na kwa ũneeni wakwa ta mũndũ nĩasya, president auma kĩvĩlanĩ aĩle kwĩkala e katĩkatĩ wa nthĩ ya Kenya. Vala vekwĩthwa ve vathũku, ũkethĩa nĩvo ũĩ. Emba opposition maendee naĩ, akamakosoa. Netha silikalĩ yĩendee naĩ, akamakosoa. Ndaĩle kwĩtha na ĩndĩ aitwony'a e nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ĩmwe, na ithyĩ twĩ nthĩ yitũ ya Kenya, na nĩwatũtongoesye ta nthĩ ya Kenya. Sawa sawa. Kwĩw'a vijembe ila na ĩndĩ syĩna na kwĩtha na ĩndĩ itumwa. Mawoni asu monthe maendee kwĩtha na ĩndĩ mayumwa nĩ ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Meenda ũkonany'a o na ala maneeniwe na amwe katĩkatĩ wa ngalĩko ya opposition, na ala methĩĩtwe maineenwa na ala me nthĩnĩ wa silikalĩ, nĩ kana president ũthyũmũĩe wĩa aĩle kwĩthwa e katĩkatĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Ndaĩle kũsisya ngalĩkonĩ ĩmwe na ĩndĩ yĩvya, ũkethĩa ndawete mba nĩnĩ ũvya. Ndaĩle kwĩthwa na ĩndĩ aisye ngalĩkonĩ ĩngĩ ma yĩendee naĩ, ũkethĩa ndaweta kethĩwa yĩendee naĩ. Aĩle kwĩthwa e vaa katĩkatĩ. Ndeto ĩla ĩtũmĩiwe nĩ mũndũ wĩtawa na ĩndĩ Bernard, ũla waisye mediator. Mediator nĩ mũndũ ũla na ĩndĩ ũkomanasya andũ onthe. Akosa opposition akasisya, akosa silikalĩ akasisya, na amonthe aimekĩa nthĩnĩ wa kĩthiminĩ, aimakonany'a nthĩnĩ wa maũndũnĩ moo ala mekwĩka, maybe aimakosoa kana aimea mũendee nesa. Nĩtendete nthĩ ya Kenya yendee na kũkova. No niendie ũtavya mambo ala naũtavie vaa nthĩ ya Kenya. Almost per week yĩtha yĩkova mbesa. Oyu na ĩndĩ telekela around 13 trillion. Na ĩndĩ yuyu, waĩle kwĩtha ai chip in, ũkethĩa nĩwakosoa na nĩwanengana direction kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nthĩnĩ wa kĩla kĩndũ. Na ĩndĩ asanti sana kwa onthe, na ĩndĩ maũtũmani ala maendee na kũka, nĩngwĩtha ndĩmasoma o ĩvinda ĩte vaasa. Na ĩndĩ na asanti sana ĩndĩ kwenyu kwondũ ĩndĩ wa ũtambania nakwa nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, na ĩndĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ up next, tĩtha tĩkwata ĩndĩ vilingi wa maũvoo, right, na ĩndĩ kwa nzĩa ya kuma masaanĩ ma mwendo wa saa 2, ĩndĩ na kuma vu nĩtĩkũendeea ĩndĩ na maũndũ ala angĩ, yes, me va nthĩnĩ wa mĩtambonĩ. Ma Wiper.